salah ngelo tiran. Ada apa po adang WA na masuk lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usana pananga kasadolahnya. Indak basibak jo basisiah. Indak bainggo jo babate. Dari rantau lapih ke kampung. Dari ujung lapih ke pangka. Ilingkuang lah sambah kasadolah. Baimpun lah jirak jo ilaban nusana. Samu dirambah kasadolah. Abaimpun siap jo pareman nusana. Samu disambah kasadolah. Mangkuat yu cawan pun yu. Labu di balarang paladang. Ibalah di mano diletakkan mak. Di papan nang pula ju. Datu yu maksudan pun yu. Ragulah hambu ku di memandang. Sambah ke mano kamu tibukan mak. Sambah tau jui kanan bersama. Sanak penanga kasedolah. Saidaran singalang ju marapi kurun sanak salingka singkarak ju maninyau. Luak nanti gulareh nandu. Taruh karantau ke posisi kasinan bana tunggu sama. Baiklah rusana penanga kasadwalah. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang sengaja akan mencoba live di grup kami, yaitu channel kami Saluang Rabab Pitunang. Saluang jo Rabab pada sana. Sesuai dengan judulnya, Saluang jo Rabab pada sana. Kok panik bisa ganti bagat. Saluang dusana nantu rabab dusana yang kita. Jadi kok panik bahasa luang gitu berapa. Jadi dusana asa saluang ko tetap berasal dari dare dan rabab juga berasal dari dare. Ini pakai cek orang ke dusana. Saketik ke dibari bacacah kok banyak ke kita beri buat. Nambu perkenalkan dulu dan kabar rabab kini ko adalah Agus Caniago. Asalnya dari daerah ranah pasisi yaitu di daerah Patang Kape. Sedangkan Kambah Dendang adalah Endrayati Malayu asalnya dari Kota Solo. Sedangkan Ambo sendiri adalah Cendera Raja Intan asal dari daerah Danau Meninjau, ahli waris atau kemenakan dari Sawir Sultan Bedu. Dan Kambah Gandang Cilik adalah Hasanur Rafli, anak kontan Ambo sendiri. Abela sana penanggal sudolahnya pakandak kuliah pakandak sana nak langkuk urau sama langkuk ko adu nantakana diati takilan di matu coba sabui kala do sana gue di kolom komentar apu nantaraga lagu pinta kuliah kandak kabelaku akan kami coba mempelakukannya itu tukang sementara tukang layadu wakandak lalu sana ko tapi nak kami buka dulu yaitu
dengan pembukaan lagu Rabab oleh Agus Caniago. Marilah samu-samu kita dengarkan. Gitu Kang. Nak badai kapatondo dilamunai nak badai. Yalah. Badai lama-lama ladusana dinandalam badai malam nusana dinanda sarola kamanot kini oka mangapai obat tambah sasei siang joman olaga tolong ladusana la tolong lawana yolah la silayo tanya
lama mutye silayo tanya ari layo pane o mama lapasang mabung tolong lakukan suatu lakang manda kemudian nilalani labang ale laguno antala mano okini lagaja adi nyoy Apo bana marao rao ayet tagana dialaman apo bana kandok mambao bao doi ko bana pasakitan apo na bana o marao rao doi ko bana pasakitan Air timbo tumbaladang ilolwajo nanta timbo air tubo sama jamurang namurwajo nanta tubo air tubo sama jamurang namurwajo nanta tubo alain undang medan alain duri di bodi duri udah sampai mana alain orang kan balain diri di bodi awal medan sampai mana oi lain orang medan balain diri di bodi awal medan sampai mana Aku
Alangkah yang muaro bayang Dala disusun kami pantai Joy kubana dejonan talang Sampai kini badan marasai Uang dan mana kondenan pamalang Sampai lagi kini badan marasai Raja indah nada baniru latung doala bare bare kadena canti ola saja indah nalla cuma dekanduang kasera sera nena uang kami saja la indah ondela nantan dulang kasera sera nena uang kami Siluman masyarakat toda Saya sampan turun parao Pakai padoman dia wajida Cara ala siapa tahu Pakai padoman oleh awa indah Oh cara ala siapa tahu Kalian di Mandela lalai orang katawa Ambao niru ya niru lajo tumpian Kalian di Mandela ojari lawa Bayi tubuhku ini dalam perhatian Kalian di Mandela lalai dari lawa Bayi tubuhku ini dalam perhatian Anak Cino babaju titin sudah titin kalan muda awak ino kurang titin kamale badan dekat di bawah oh awak ino kurang titin kamano badan dekat di bawah Ayayakan dua lalai yang bengkak badan Nantikan hari hari lepaskan lalu Oh ayakan dua lalai yang lewat jalan Nantikan nana gadang dulu Oh iya ayakan dua lalai yang lewat jalan Nantikan kami nena gadang dulu Itu lalu sana minta kuliah kena berlaku. Tadi lah dibawakan lagu pembukaan oleh sana itu atau mak tukang itu. Agus Caniago, lagu pembukaan rabab. Kalau tibu di mengajinya Bismillah. Sudah tu lah dicubolo lagu kandang. Lagu rabab jo kandang. Judul lagu itu Pak Tukang. Iko judulnya Bakat Tumui nama. Oh, Dendang Bakat Tumui namanya guru sana. Jadi kalau ada urusan nak nan jauh di rantau ataupun di kampung, bahkan ndak lah semalamku pinta kuliah kena kapalaku. Kok sakit kita bari baca cah. Kok banyak sama kita bari buat. Ati tungau sama kita cacah. Kok ati gajah mungkin sama-sama kita lapah. Ayo tuh betul tang. Jadi kalau nak do nama kandak ko tapasu bakato kami saja sama lampu. Kalau mau sapulah dulu di sana ambo na jauh di rantau orang. Itu kakak ambo Ninoni, Ayu Rangkoto, Uni Putri Minang, Nur Pialis, Makati Nazim, Katib Maju Indo, Ambo Sapo Meimbau dan juga Pak Zul nomor 2 di Palu, Seracanik, Herman Neo Saluang dan di Jakarta. Ini beliau sedang beralih itu di Balingka nama kampung beliau. Minta maaf kepada Kakanda Herman Saluang, dia tidak bisa kami sempat kami paido maklumlah. Bayah menyambut kamu. Itulah rusana yang jauh di rantau orang. Benak Ambu, Iki Padang, Iki Lampung, Jakarta, Medan, Palembang. Aduh Iki di Malaysia,
Dusan Ambo yang berada di Nagari Urang di tanah seberang namanya ko petukang. Salam-salam kepada Dedi, kepada Juni Putra yang di Nagari Urang di Sulawesi, juga kepada Dusan Amojun yang berada di Pekanbaru. Itulah. Kepada Dusan Ambo Asanawi. Yo Ambo Asanawi kan. Asanawi Yelmalai Misra Canik Jon Cengkeh, Jon Cimporoy di Saluang kan saluang itu pada sanak itu nak lupa maimbau ko Indri Melayu. Beliau lah jauh kini lah tinggal di apa di Payakumbuh. Di Payakumbuh. Nak maragih kapal urang di petang itu. Anjul imbau adur sadusana petukang konan ada di Jakarta bagai imbau lah. Di salam-salam lah dulu. Karena ambo nan sedang duduk, nan sedang tidur, nan sedang berjalan. Ambo sedang main bola sana gini. Buka lapi, cari kami di YouTube live. Bagi orang ko boleh lapih taraka di sana. Yo kami nan di kampung ko. Walaupun kita tidak bisa basubuh secara langsung, tapi di udara kita lagi basubuh. Bagi orang ikonan bagurau di udara. Kalau tahun 90-an kita bagurau di udara di RRI namanya petukang. Ada di Pro 2, mau pernah misi di situ bagurau di udara. Jadi salam-salam kepada dosen-dosen kita. Bila tidak lama-lama dia gitu doh. Duduk siang kita babi hari namanya, duduk malam kababi minyak namanya. Itu ansu-ansu aja lah ko petukang. Sadang ombak tak dua angin selesai namanya. Tidak sedang ngalapi ombak namanya. Ya kita cuba pulau melabuhkan. Untung sampai nak ke pulau di sana. Tak tercapai juga dan itu. Kitulah langsung masuk pada lagu ketiga. Karena nak dona makan nak. Nampak lagu atau lagu saluang. Agus, nak ada menonton Pak dah. Hilang lagu hilang Omat soari Mire lagu mire Oh mire kata bana Iyalah yo hilang Usah dicari Iyalah nalape Kalau ini dalam Adik udah Yakulah dia Yakui wana Anden angkara tahu beda Padang dahulu Oi nambah buah Oi baru bantu Oi nangaran tahu Lama dahulu Oi nanti aku Oi baru bantu Orang kapan lain adik kandung
mamilere mi namilere gola bego osamo gaga ulala mara sai dekandwa manguang diri malu di kawan kawan osamo gaga Saiba, Saiba, Wajane uda, Sadang biola. Kadang-kadang bertanduang kayu dia rimbo anti gaduh oi dan uang lebadangku olah kadang-kadang hati waiku odin madudu oi sinan banganku Olailo dan gili otak bikain dijahit tantang otak walonyo lailo dan cari cari otak lain onan hey Sakana juo konde kanwa konde jioi konde nan kanwa na ngaduo agak tinggi dan angkat tadi bola tu. Oh, itu. Ketek saya jangan tinggi. Ajalan serak penangang ke saudaranya. Seketik diberi bacacah banyak kita beri perempuan namanya. Pinta sana nanti rantau tidak kuliah kena lagu. Lah kami melakukan lagu bandang tadi. Ini nampaknya lagu bandang dulu baru. Lagu kocak je baru. Kalau diberi kampung Den namanya Bakatera namanya.
Onde karimbo wai barotan Tujuala tamanu angita pirimbo Tali dan sangko odika buayan Kantuangan diri kironyo onde kironyo dingin malam dingin rasa dingin patah ajo dan bacamin boleh dapet pangganti Bagai dah menyorokku Gudang garam dan merah bungkunya Satu dua dah nangko elok Sacara yang banyak oleh dari buenyo ala di buenyo dingin di malam dingin indah dingin di hatiku ketinggi banget hey Talia luide wayana Otagele bungo di dalam bulan Iko dari kanan baru Dan ikola pedo Onde malu pokan Panjang badan dan panjang Panjang sakit kapalo Pacari tulang jodagang Lasan saya dan jonaniko di malam dingin dingin malam cari lain bagaimana dalam monyong dari pinturan kaki tokai Ika barati sanjorayo Bako kamano Kodendie kamagapai Kojonan lain Osama bedo Konde sama kila bedo Paya badan berpaya Paya sama cantikku Udagara bagara Kasudan jadi dua Allah nadul dah habis tuh gara-gara gitu dan Adalah di sana nan jauh di rantau ataupun nan berada di kampung
ambo sapo balik di sana ambo nan di Jakarta, nan di Pekanbaru, nan di Malaysia ada di nan ada juga kakak ambo Mayunir dan Bagindo nomor ada di Purih. Kakak ambo Uniemi nan di Pekanbaru. Dabas udah Mambang Kayu. Daujang nan barado di Pekanbaru, Uninoni, dulu usana-usana kita nan ado di Taman Budaya gini tu, Asanawi, Ilmalai, Seracanik gitu. Iya. Ada juga usana kita nan jauh di rantau orang. Moga sehat badan, murah rezeki di rayu bisa juga pulang kampung. Nan penyakit corona ko nak aku dapat nak do lai dan ado juga bisa aku namanya PSBB ko na bisa juga gitu bahasa dia orang rantau pulang labah kami lah lamu menantikan lah langang kampung bertinggalkan orang rantau capek lah pulang kampung lah lamu dek menanti silau lah kami nan di kampung kan ya betul Kang. Kini ko ado nang kabapasan lewat Rabab atau ingin membawakan namanya di ujung pantun atau di Rabab bisa juga. Kuado nan sedang jatuh cinta sana ambo minta disampaikan melalui Rabab bisa juga. Nah itu bisa Kang. Misalnya kuado misalnya amak sinetinya sedang baintayan yo Pak si Joni sampaikan di dalam pantun beliau juga. Bo celia ado nama kanda anak apa yang itu celia dulu di sana ado nambah kanda lagu atau pesan dari rantau orang itu celia sebentar dulu. Ado celia di apa di kolom komentar. Dan juga nak lupa mau salam-salam kepada Yelmalai nomor ado di mana Yelmalai di Solo nah siapa? Parasayan nah minta bos kong di celia dah Parasayan Padia mak sukses aja lagu Parasayan cema kepada Marwendi meminta lagu Parasayan mari kita mainkan masuk pulau apa ambo Pak apa kanduang onde Pak Zul berada di Palu selama itu mudah-mudahan sehat badan, murah rezeki dari rayu. Apa kanduang cari lepitih banyak-banyak. Kalau lah banyak pitih, pulanglah ke kampung caliak kampung jo halaman. Bangunlah kutu jo nagari. Iku namanya kitu merasai kini di rantau orang semenjak zaman virus corona ko Pak Zul. Yuk kita minta lah lagu Parasayan dulu sabanta kepada tukang gitu sementara tukang layadu bisa gitu bakanda kepada Pak Zul ko adu kebakanda lagu bagai kuliah nampak di kami risiko pinta kuliah kanda baka kami pelakukan Pak Zul sehat juga lah Pak Zul di rantau orang sehat badan murah juga rezeki Pak Zul anaknya bisa silau juga anak nan di kampungku. Ambo Cendra Rajuntan mengucapkan selamat jualah hendaknya sana itu nan dirantau murah juga rezekinya bisa pulang pasamu di hari rayu. Itulah kita pelakukan dulu petukang lagu Parasayan letakkan juga siku boleh nampak itu apa permintaan sana gitu Beko sudah berapa itu bahasa luang kak sepanta Pak Zul karena saluang joraba ko nyo pada sana ko panik ganti samu barasa dari dendang Parasayan jangan tahu Parasayan itu Ratu Parasayan nampaknya bukan Parasayan di rantau orang lagunya memang minta lagu Parasayan lagu Sadiah nampaknya Olagan kete jolagan gadang babanda rasantaronyo yolah
Itulah Rusana Marwendi. Oh dari kete manusana kinilah gadang bagai-bagai sansaronyo. Lai Pak Zul. Beko kami melakukan lagu Pangkatan Juang. Aman tuh Pak Zul. Oke, te babuai mande jubuayan gadang di bawah joduk kuangan. Kete marasai mae parasayan gadang di bawah paruntuangan. Karuntuang mande rape di banda panu ade udang bandalian makonda untuang da rape do kito kaja konda sarato jo janjian kurang lai manjai manjaluju awak manjai ikam jaja kawan tapinta lai dinamuju awak tabao lajonani dai pelemahan permintaan. Oh, pedagus. Laba bunyi lu ape tunggu sebentar ape tuh Pak tukang Halo. sedang babini. Sedang babini. Salam. Yo sedang siaran langsung. Ya, Siap Dana. apa tuh? Dah. Ah? Oh. Oh. Yola lucu. Abe larun sana nan jauh di rantau orang apa Ambung, apa Pak Zul, nambarado di Palu, Agus Marwendi. Nampaknya ndak bara na masuk ini do. Masuk larun sana, naik lah ke rumah. Ambo lah menyapu do sana, silau pulo lah kami nan di pondok ketikku. Calik lah do sana di pondok ladang. Sementara angin sepoi sedang barambui. Lah kami hidangkan kopi. Kopi angi jokatan jo goreng. Itu lah kopi kopi angi jokatan goreng ko ala talata ama nungguru sana naik aja nyalai. Naik lah sana ke rumah sambil kita mau tahu ta namanya ko sambil mau tahu ta kita cicipi juga katan jo goreng ko kopi hitam namanya. Kopi hitam diminum. Kan itu. Kita lanjutkan lagu Parasayan yang diminta oleh Agus Marwendi. Dosa anak gitu. Oh buah karya di ate gunung runtana jatuh sabua palung gua hujan jopane rusana boleh balinduang banse nak bisa oh disuruh kalarun sana heran lampanan berduri nasi ruang obat lain duri heran badan de jo bagian nasi yang urang
palaini. Bakanda, kuliah bakanda, nak lagu kurau gitu semalam guru sana. Agus Marwendi, selamat malam. Semoga sehat selalu. Apa kata beliau ko matukang? Kopi yang jo goreng tongkang tanpa dia mak katanya. Jadi diminta diimbaukan nampaknya namu beliau di ujung pantun. Imbaukan namu Agus Marwendi dan juga Pak Zul Karnain dan sedang di Palu. Tolong imbaukan namu beliau di ujung pantun. Agus Marwendi samu Pak Agus apa kanduang ambo nan barado di Palu. Beliau jauh kok kuntung takana kampuang. Basobok gitu di hari rayo. Kan betul apa kanduang oi. Beko kami agih puluh lagu pangkatan juang. Tolong imbaukan dulu namo Agus Marwendi, yo Pak Zulkarnain. Sehat selalu Pak Zul, Agus Marwendi. Apa kata Agus Marwendi? Kopi yangi, jo goreng tongkang, nan patiah mak. Naik ala kanduang ke rumah. Tak kita minum kopi nan hitam. Kopi yangi lah kami siapkan. Ikan kerong baradai suto laput tajamu ate pelang. Tolong lali kawan Pak Agus Marwendi sakaliko salamu muajaso nak kailang dun sana Yelah. Malatui labadie jo Maria murang manemba balai lamo walau ni jauh bana dusana sampai dia namun bankalai takana jo dusana Atul lai benak katakan bang kalai. Di kanduang malai kabe pinggang cocarian lo kami same baju. Dia Pak Palu layado tu sampai kabatenggang kami kamano Pak kamangadu. Sabana satiah ko Pak Zul. Dia apa lai tampik kabatenggang. Ko patukang kamano kamangadu. Kan itu Pak nampak yang tolong bantu juga kami tonton, like, komen dan subscribe Saluang Rabab itu nang. Mas Rajanik ini lagi berado di Balingka karena beralih dosana itu Herman Neo. Itulah tadi Pak Zul pinta kuliah kendaklah balaku lah diimbaukan namu apa kanduang di ujung batu. Sehat juga lah badan nampak hendaknya di hari rayu gitu. Pakai cirang ko apa setinggi tabangnya bangam suruhnya mungkin kekurangan juga. Sajauh gitu merantau. Yelah. Di udara itu bisa basu. Itu bakurau di udara. No itu tukang Atunya. Cubola rangwi kan agak seketik kuliah takana dia Pak mau kampung alamannya. Kepada rekan-rekan Jeki, Bobby, buka lape, lihatlah siaran langsung gitu, masuklah nanya lah ke teh rumah kadang gitu. Okaja
ada tuan Buni dan tuang, Buni dan tuang, tando arina kabadai gadang dekan duang konde saroka manonde kabalin duang sana jauh remah dirantau orang dekan duang Kato bajawi di dalam pantun ko Pak Tukang. Manjawi pulo apa kanduang kita nan berado di Palu. Apalah kato jawi beliau, tapi di dalam pantun beliau sampaikan. Lagu diminta ke pangkatan juang, jo rapap tolong dinangkan. Apa dirantau nak sedang madun tuang. Di anak kanduang tolong patenggangkan. Itu jawi. Nah langkok gurau semalamku pakandak lah pak kanduang ambung. Kok istilahnya kato bajawi di dalam pantun bagurau itu di udaro. Ayo minta dibalik dek patukang ko lagu pantun apa kanduang mo. Pantun beliau tadi lagu diminta ke pangkatan juang. Jorabab tolong dendangkan. Apa dirantau sadang madun tuang. Di anak kanduang tolonglah patenggangkan. Itu bagurau sambil pantun ke Pak Zul. Tulislah pantun kami balik dari situ. Nampak yang sanak kita nan dirantau hati senang takana pulo jo kami nan di kampung. Pantun lo. Lama suap dulu sanak kita Minang Kabau Jaya. Cuma mengecekan hanya mantap katanya. Si bajau pamaya baca tawarin taruko. Pandai nadusana nandirantau urang di kampung tenggang yuoi. Pulau setan di laman mande di balik babang sungai Nyalo. Ko untung kawan di rantau memang iyo ala jale kami di kampung Kanajuo. Di balik marotan banyak tabalik salai rotan sajo. Tak banyak lo kami cari karena banyak untung kami baik senjang yu. Mata babai bo nampaknya malam ko Pak Zul. Osa uya guntiang la baju lamu bana baju dalam. Otuana lae japui lam nyawaku pado marasai bana siang malam. Kosutan bana rajo gampo kini tinggal di luar tanah. Orang rantau
tolonglah baapo kucuy ko wana mungtuang kami nanti karatau lola madang nadi ulu babu ngobalu biar lola kami cubo marantau ma di rumah paguno balu kaladang mari kaladang metanam lado laga paya madusana di kampung Kawatenggang urang rantau Masuk pulau Agus Marwendi beliau papantun itu yang baukan pantun Agus Marwendi dulu, yaitu api-api 1001 pamere ku belakang piliah dia adik nan katuju kami bagak baduhu nan samugadang tolong jo saluang sampaikan mak oi. Adi kalau lehi baduo samugadang ko Agus Marwendi tapaso dipiliah kaduonyo kano nancie gaga nancie ganteng. Tapaso dipiliah kaduonyo ndak bisa matukonyo duo cie menceliak nang gaga cie menceliak nang ganteng. Jadi kami itu doh. Kami minta kepada Bobby masuklah naiklah ke rumah makana ala lagu apa punan tarasu. Jeki bukalah HP tu nambarado dirantau orang kuliah nak taragak dulu sana itu nanti kampung. Pak Zul, bagolan yang sajo makana ala lagu punan tarasu. Kok tak ada kini ko nan bakanda makatu kami samalam. Pakai cek orang ko kato di Jawa di dalam pantun bakurau itu semalam namu tambah puluh pakai cek orang ko senteng kakak kami ule ko pendek mungkin kami sambuang pakai cek orang ko sana saat tinggi tabang nyubangau kembali ke kubangan juga udah dun sana nan di rantau kami di kampung kana lagi kan betul iya betul kang padang panjang di lingkuang bukit di lingkuang kayu waru. Onde pak tukang tolong patinggangkan dinan rumi di dalam geleng nyumang buat pelu. Iko kak pa dia pantunnya kok. Katu bajawe di dalam pantun sana we. Orang rantau pasanang lah hati dahulu di rantau orang lata dua hujan latarang kabui bai suap di hari rayu itu basu carilah pitih banyak-banyak nah, kalau di waktu pulang basamu itu bangun koto jonagari betulah pinta kuliah kendaklah balaku rancak ranahnya benda guntuang dalam nagari anam kutu sadang bansai mak takana jo kampung jatuh badarai si ayi matu. Pun nak jatuh badarai matu. Badarai matu tu jatuh. Bak mania putih talinyo. Bak intan putih pangarang. Ba nak kai buati awak bansai ati paibu kampung takana pulo. Corona kini latibu pulo tapaso dirantau dulu sementara. Ko kapulang piti tak ado. Bakaci orang ko mawi. Karatau disangko madang kiro biluluak padi. Marantau disangko sanang kiro baru suah hati. Samunya kurun sana. Kami di kampung sansai pulu. Entahlah kabaa. Cuma kelebihannya. Nusana dirantau indak makawan joluluak. Kok kami di kampung. Onde mandi. Jo gigi nan indak meluak. Nah itu betul kang. Kok lihat do berasa kidu sana dirantau. Caliak juga lah kami nan di kampung. Nah kita ya dulu jo kandang sabanta beko sesudah lagu kandang itu pelakukan lagu Pangkatan Juang jo saluang kandak dari Agus Marwendi. Sebelum Pangkatan Juang kita minta dulu kepada Endrayati Melayu itu lagu Juang Tanjuang nyo ada Juang pasti ada pangkanya ko betukang.
tentu ada ujung, ada pangkat, tentu mulai gitu dari ujung. Nanti. Kok mengaji tentu kita dari alif, kok memilang tentu kita dari aso. Kok berjalan tentu dari ujung. Nah, ayo mainkan betukang. Tak kira lagu ni cepat. Mau silap sembarang petang lagi. Pulau Pandan Jawa di tangan di balik pulauan Sudoya, anjo badan ikan watana jatuh bayi takana do. Anjo badan ikan watana jatuh bayi takana do. Pariang malat tadang alang anda, malat tampuilang ang konyora milay, udakan dual tadang ada nang tombang laun tuang kami, udakan dual tadang ada nang tombang laun tuang kami. Si bapak si babi bungkuane si nona mandi di tapi andai marap tuang batu dalam luku tindak kaluku pajanjian marap tuang batu dalam luku tindak kaluku pajanjian. Ulakan nyulayan nyukat nyuidan, nalahan nyuilakan calang ameranay, katampai niyay dumung katoy, parang sabiya dan bangsa sudan. Katampai niyay dumung katoy, parang sabiya dan bangsa sudan. Pandai banakan rumah baca, batang komba yang barabakan. Pandai banakan dunia agak sadang sayang bakti kata. Pandai banakan dunia agak sadang sayang bakti kata. Anak anda matabang kanarayda, mama takut dia marah malam lagi. Buah bagang dan sabar carai, arwah barulang siang ke malam. Buah bagang dan sabar carai, arwah barulang siang ke malam. Olpi cecai simpai di kacai, anarau mati tabungkang. Papaya sajo den naik lape ju kapala urang. Awan lapaya di manisai ironyo lape kana urang. Guna kapela wagaria kapeda, guna banang lapan catuha kacuhalay, guna lapela wabaria lape, guna tabang mataliwagan juan, guna lapela wabaria lape, guna tabang mataliwagan juan. Abang pinti tabang lapik kau dia, abang badujo induanyo dai, hilang tapi ganti job pintau, laga paya de mamantu. Goyang jang. Ganti job pintau, laga paya mamantu. Utabagara ju, utabagara ju, opa negara jogi jang parale ju kasudanya. Orang menjalo tapi
akan dah ikan tasile kalau dimulai alang sari ala kasih tak sampai sini takkan akan aju alang sari ala kasih tak sampai sini takkan akan aju Hari Usala magara ajuoda Usala magura ajuoda Ande ulah gara bagara barale gadang Yawan sajo marapala Ito ita dalam pati Yawan sajo namanana Inyo ita dalam pati Usaba gura ujo Usaba tingginyang ujo Opane gura ujo Kinyang kasasay badan waden tuo Dosa nak kami nan jauh di rantau ataupun ambarado di kampung lama suap pulau dia kandung ambo yaitu Yel Malay. Beliau punya channel yaitu Tendang Cimpago. Jadi dun sana itu orang Pagurau. Tolong juga dibantu channel dun sana itu Yel Malay. Mudah-mudahan beliau bisa juga untuk live di siaran langsung di YouTube nanti kalau like itu basamu membantunya. Itu kecil orang ke sana basamu tentu mangkunya menjadi duduk surang itu basampi-sampi duduk basamu balapang-lapang. Di kita lagi banyak, di lagi basamu. Yuk kita pasamukanlah menolongnya. Kita subscribe dan like komen di channel sanak kita Yel Malay. Mudah-mudahan beliau berhasil puluh mencapai 1000 subscriber andaknya. Beliau meminta lagu Tanah Jambi. Dan alamat 10 balik Pak Gus Marwendi. Dan masuk puluh apa kanduangmu balik yaitu nan barado di Palu Pak Zul. Onde lai ado ju di siko bantunya Pak Zulambo. Apa beliau Allah sairi yang rabab jo saluang anak bananan badendang. Apa mananga lewat udaro. Kok basawa bana apa di kampung. Buah nan boni pambayutang. Aru di salibu ampun. Onde kuyo sabana ibu. Kok basawa bana apa di kampung ko kecilnya petukang. Buah nan boneh pambayi utang. Anyo salibu nang kadiaro. Onde kiro lampo pulo. Kalau salibu ko tu ampo apo kadayo lain. Ini ko betu sama-sama mendoa gitu kepada Allah. Mudah-mudahan virus corona capek berlalu dan barasaki juga urusana nan di rantau urusana nan di kampung. Mudah-mudahan kalau ini baik ya barasiah nunya suci kita bersama jauh juga penyakit corona dari negari kita. Amin. Allahumma amin. Maninjau di lingkuang buki kecil Agus Marwendi. Tampak nan dari puncak lawang. Di rantau Pitih Lasari. Onde baala caru di rantau Pitih Lasari tambah jauh jalan pulang. Kok tak bisa kok udah nampaknya. Onde. Di rantau Pitih Sari bertambah jauh jalan pulang. Itu bertambah jauh rantau nampaknya kemana. Pas so dikirim mong projek leh. Di jauh. Bakecil orang kok nampaknya kalau Lasari Pulau Pitih di rantau bertambah di jauh. Kalau kita berantau di Jakarta misalnya tambah jauh ke Malaysia. Nah kini ko sama-sama berdoa gitu Agus Marwendi mudah-mudahan murah juga rezeki di sana ambunan di rantau sehat badan murah rezeki di hari raya itu Batam. Pak Zul masuk pulau beliau. Terima kasih Ananda Saluang Denang Pagu Yel Malay Allah masuk
Gus Marwendi menyawe amin Allahumma amin. Jadi biba gini kok meminta lagu Ranah Jambi kita pelakukan beko sesudah lagu Ujuang Tanjuang. Kita pelakukan jo Saluang. Jadi, atau Jorabab bisa enggak pandai wak do, wak je Saluang je lah. Kota Pak. Ini kita sambung dulu dengan lagu Ujuang Tanjuang. Kalau ada orang menyebut Ramima Tanjuang. Karena di dalamnya tersebut nama Ramima. Tapi yang sebenarnya lagunya itu adalah nama judul aslinya dulu Ujuang Tanjuang. Ujungnya ada Ujuang, ada Pangka Ujuang Tanjuang sih, Pangka Tanjuang sih. Ujuang Tanjuang, Bapak. Jadi banyak orang menuka-nuka lagu di tukar jadi memang Tanjuang sih. Itu je lagu boleh ya. Lagunya itu juga. Tak juga nang. Tak kenal. Enggak. Tentu nandang dan lu. Jadi lalu sana nak pinta buliahkan nak berlaku nampak tu jo Saluang. Yo kita sampaikan jo Saluang, nampak tu Jorabab kita sampaikan Jorabab. Ini minta nampaknya jo Saluang. Para sayang diaran tahu orang lanangkan uang siang senso malam talan lanangkan uang manang hidang lanang pulang lanangkan uang baju labarelo bola di sana barat kira kimela dolu larai mau baran aran ketapian larai mau Baca kisah kimela dolu larai mau itu alaisa nang kemudian larai mau nang kan buangi Jalia deman derang kata walarai mau imam bahoni rujo tumi alarai mau inakan buang
Jali adiman dari Allah walarahimah ibu sibarati alarahimah inamkan Saudara, nambrado di rantau ataupun di kampung pinta buliah kendaklah berlaku dari sana itulah lagu Ujuang Tanjuang atau ada jurang mengatakan Ramima Tanjuang. Tadi apa kanduang ambo nambrado di Palu minta lagu Pangkat Tanjuang. Baik tak bawa kasetnya Pangkat Tanjuang. Undi nak tabau kaset ada jo Pangkatan Juang tu. Nak tak bawa lo kasetnya. Kalau ambo tak bawa kasetnya tapi siapa nak kawas. Itulah dia jo. Nak tabau pangkat kasetnya do Pak. Nyo yang bisa melakukan ko nak dendang ambo Misra Canik. Tu nyo kini ada paralu Pak Zul pai barale malala. Ambo kalau ambo nan mandendang kanyo nang kawasan nak mambu saluang Pak Zul. Ditukar sajo jonan lain. Atau jarabab bisa membawanya. Pandai dah. Ini pakai nama-nama tu tentu dah. Oh, sudah bisa lagu tu. Lama 20 dosa nak kita Abu Arwah. Assalamualaikum jalan sayang jo Pak Zul Palu. Onde kiro nyudu sanak kita puluh. Jalan sayang ko sama Pak Zul. Moga sehat Pak Abu Arwah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kajawe nyo di kami nan di kampuang. Mudah-mudahan dosa nak nan di rantau sehat badan murah yo rasa. Kalau kini ko tapaso kita basaba dulu samantaro. Kita koreksi saluang dendang Cimpago Talang Salamai malam. Salamai malam dari saluang Cimpago Talang. Tapi namo YouTube beliau Yu Cimpago Talang. Tolong kita like, komen dan subscribe sana itu saluang dendang Cimpago Talang. Mudah-mudahan bertambah banyak YouTuber tentang saluang jodendangko. Bertambah viral landaknya saluang jodendangko. Muliahnya dikenal lurang andaknya saluang jodendangko. Salamoko nan tahu orang basaluang jodendangko hanya di Bukit Tinggi. Kalau barabab hanya di posisi akiniko kita coba malefkan di udara. Nah itu. Tuang tak capai juga lah itu andaknya. Mudah-mudahan kalau nan rabab posisi kini kodun sana lah ado kurang tua beliau. Artinya mana lah ado grup persatuannya yaitu apa nama grupnya apa tukang? HSB Rabab Pesisir Ranah Minang. Mudah-mudahan anggota grup saluang menyusul andaknya. Sebab jan kalah puluh induk di anak andaknya. Nyo saluang pun anda dulu. Baru Rabab. Kami itu betul Kang? Iya. Jadi sedangkan Rabab aja lah ada persatuannya. Mengapa saluang ko indak ada juga persatuannya. Ajan kalah puluh induk di anak. Itu berharap dan sangat mengacungkan jempol buat grup saluang Rabab Pesisir Selatan HSB Pesisir Ranah Minang, yaitu lah sesumbar lado akta notarisnya, sedangkan saluang masih jalan di tempat. Kami orang kan kepada apa-apa kita nanti, juga kepada kawan-kawan kita pecinta seni saluang, mulah kita bersatu itu buat puluh persatuan saluang se Sumatera Barat. Kapan perlu
Persatuan Saluang se-Indonesia. Itu betul kan? Yo, Nah, mantap. mula kita pelapihkan kandaknya sana kita lagu Ranah Jambi. Ranah Jambi ko nan pakai kandang atau nan pakai klasik ko Adinda. Apa kandang juga? Nah, jadi. Tendang. Orang Jambi ini bodek gitu. Saluang dulu membawanya. Orang yang tahu lagu Saluang dan dibawa persirapa ya. Panjang batin lo, ala panjang batin lo, jangan baru nakan buang lagu tuanku, jangan baru nakan buang lagu tuanku, odimma odimma nyolisi, jangan baru nakan buang lagu tuanku. Loi saya bacinto lalai kanan melo naga saya la bacinto nakan buang loi kanan melo un tangan baun daga buanku un tangan baun nakan buang lagu buanku odimma oi dimma nyongi un tangan baun nakan buang lagu buanku. Oyak pangaku lagi tinjau lawin ma oyak pangaku lagi tinjau lawin lai tampanan dari kan buang lagu danggaram oh tampanan dari kan buang lagu danggaram oh dimana dari malaku oh tampanan dari lagu danggaram Nenai kapan pun tengah jolin mawan kui lalai Nenai kapan pun tengah jolin mawan kui Kalulah dan medan katam pedian Oya lulah dan medan katam pedian Odi malah di manton dan tolong sampaikan Onde urang kau dan tolong adang makan masuk balik nampaknya ada ambo Saluang Dendang Simpago Talang. Oh, beliau tadi meminta pakai gandang dah katanya. Tapi yo Pak tukang rabab itu kok dapat nan menyampaikan sabit nama ambo di Jong Pantun. Saluang Dendang Simpago Talang. Lagunya Ranah Jambi jo rabab. Maaf jo dinda talambe komennya masuk atau pasu ambo sampaikan saja jo Saluang. Sebenarnya laguku dulu memang lagu Saluang
ranah Jambi ko jo klasik ko. Tapi seiring perkembangan zaman dibuat dengan jo dangdutan. Jadi nampaknya kini ko alai seselero beliau begitu, alai suku pulu beliau ko jo rapap. Ini nak sama kita pelapihkan pulu kan nak di sana itu. Jo rabab dimintanya. Jo rabab baik. Kalau malam apamu Abu Arwah minta lagu Sungai Pua Manurun. Beliau bahasa mupajul gitu. Gua lagi gua. Dia betul kan? Lamun dia walau dalam, dulu lamun dia walau dalam, dengan tanam, onde di kualo, di kualo. Nah, kalau di kanduang, sampai lagangga, onde nak kanduang, sampai lagangga. Pada samuang, pada samuang, onde di nampunya, onde di nampunya. Pada samuang, pada samuang, onde di nampunya, onde di nampunya. Ramila balai, ane banda buwe la. Ramila balai, ane banda buwe. Raminan kadang, ane kuku adugo. Raminan kadang, makan bala kuku adugo. Ya lain juga nih. Lalai, ane manjung ini. Raminan kadang, makan bala kuku adugo. Utak karangai lagi buwe lalai. Utak karangai kandang di buwe karena labandang karena ojabi najo. Karena labandang karena ojabi najo. Adik manju karena manju ini. Sampai badan dengan gamiran kaurang. Nana elo, itu batang kaje. Nana elo, itu batang kaje. Malu nak itu yo hidup kawan-kawan. Oh malu nak itu hidup kawan-kawan. Bukan kepai, kami nanti ngaje. Bukan kepai, kami nanti ngaje. Indah koi bote, oh manikakan. Oh indah koi bote, oh manikakan. Ramila balai, balai tinggi ada. Ramila balai kandang basakan tinggi. Raminan kadang dalam kuku adugo. Raminan kadang makan buang lapu adugo. Rumah kuda lakan buang di uci lalai. Rumah kuda lakan buang di uci. Ular parangai laut adugo. Ular parangai lakan buang laut adugo. Adik manju lakan manju kini. Ular parangai lakan buang laut adugo. Allah. Tarot tiku pariamane, tarot tiku pariama. Sinantare, oh inyo tugakan, bebas tugakan.
antara pintu jualan mande antara pintu mande jualan adi sinan adi sinan donde batingakan Itulah tadi Adinda Ambo Yel Malay yang punya channel YouTube Dendang Cimpago Talang. Pinta buliah kandak lah berlaku dan kepada sanak nan jauh di rantau ataupun nan di kampung mari kita dukung channel sanak kita Yel Malay punya channel YouTube Dendang Cimpago Talang. Mari kita pasamuan ibaratkan rumah ke sanak naknya capek rumah kau sudah yo kita pasamuan di sana. Kalau ada tukang sapu luah yo capek sudahnya. Jadi mari kita bantu like, komen dan subscribe di channel di sana kita Dendang Cimpago Talang. Mudah-mudahan beliau capek mencapai 1000 subscriber bisa puluh live. Jadi kita putarkan live kalau misalnya tiap malam minggu bisa di Taman Budaya. Kalau tiap hari Minggu bisa di Saranggaga, yaitu di Tampek New Pangkeh Cendera, Cendera Rajentan. Ambo sendiri pedendang dan juga bisa bahasa luang. Dan Ambo adalah kemenakan dari Sawir Sultan Mudo, sang maestro saluang klasik. Jadi kini nan bakandang ko baru-baru mencoba bakandang ko baru di sana. Biasa ambo baraja cuma ambo anyo lagu klasik saja. Jadi dek badu sana semua Gus Caniago, beliau Caniago, ambo Caniago. Ini kami sajalan saluang rabab pitunang, saluang jo dendang jo rabab ko badu sana. Kok panek ganti baganti. Jadi namo channel kami adalah saluang rabab pitunang. Dukung jo taruh di sana. Ada live dan ada juga YouTube-nya di sana. Kami ulang, tolong didukung Saluang Rabab Pitunang channel YouTube-nya. Dan ada pula Adi Ambo punya channel YouTube Dendang Cimpago Talang. Ambo doakan mudah-mudahan beliau mencapai subscriber sampai 1000 lo. Bisa pula beliau live di daerah Solo. Jadi harapan awak ko petukang yo dapat viral andaknya nan saluang jo dendang ko. Itulah harapan para youtuber. Dapat yo saragi awak nanyo saragam dendang-dendang ajo. Jadi bersama-sama kita menanyakan seni dan tradisi Minangkabau. Ayo betul Dinda, pinta buliah kandak lah balaku lah hambo pelakukan kandak dia kanduang. Mel Sarif masuk pulau. Asik agiah tarui Pak Agus. Iyo sabana lama sigonyinyo rabab ko. Masuk pulau saluang dendang Cimpago Talang belia. Terima kasih ke kanda supportnya karena iyo dia kanduang. Ambo tetap mensupport dia kanduang. Lambo masukkan kepada ala namanya ko. Link ambo mudah-mudahan yo berkembang lo lah sama-sama berkembang sama-sama maju gitu andaknya dia kanduang. Mudah-mudahan dia kanduang capek dapat subscriber 1000 dan bisa juga dimonetisasi. Itulah pinta buliah kandak lah balaku. Itu bagandang juga karena banyak dan suku lagu rabab nampaknya kok. Kita kiokan sekali petukang. Kita imbaukan nama dendang lagu Saluang Dendang Cimpago Talang di ujung pantun. Nama pimpinannya Yel Malay. Boleh kok pegawai kok bagus Yel Malay kok. Imbaukan nama beliau di ujung pantun. Yel Malay. Yel Malay. Dan juga kepada Dusana Ambo Asanami Langkok Group maju terus Dusana sampaikan subscriber itu 1000. Mudah-mudahan kita sama-sama naik andaknya. Tapi nama abang koy. Ya koy.
Apala jabat donde aje oyedo. Apala jabat donde kalwang oyedo. Pilo la muka tuila de kalwang de kana mosampai. Onan kalwang jauh la jauh nerari mato. Onan kalwang jauh la jauh nerari mato. Tigulanda, Indopuro, Onderanga, Pamtabanang, Onderanga, Pamtabanang. On the Kaliko, on Tonguati, Samo, Solaisana, Tuangala Mati, Oati, Vatabatana. Sarang alai layo lai bacayo ida sarangyo ari karano bulan sarangyo ari layo sana karano bulan Osan alai layo lai Joina awan kawan bajawanan kawan awan bajawan Ay, kau meminta mati puluh nampaknya 10.000 mati katanya. Salam-salam gitu dulu. Tiba puluh katanya masuk kiranya ko Bobby Hermanto. Agia tarui
Dagus katanya. Ada penggemar Dagus kironya Pak Sigong. Dan juga masuk pulau Abu Arwah. Ambo kirim salam kepada untuk dusana kita Cimpago Talang terkhusus untuk Adinda Yilmalai. Pakai orang ko bagurau kita di udaru bahkan dak lagu di pantun. Lah lamu kita ndak basu. Buat lah pantun nanta susun. Jadi pakai orang ko yolah langkuk gurau semalam ko. Bagurau di dalam pantunan lah kulo, salam-salam lah kulo. Salam kepada yel malai kato. Dusana kita Pak Abu Arwah. Iku namo channelnya namo dusana kita antah siapa kulako. Namo Cendra Rajuntan sebagai ahli waris atau kemenakan dari Sawir Sultan Mudo. Kepada dusana kita nalah berpartisipasi dengan cara menonton live kami di YouTube. Berarti dusana lah membantu mengembangkan seni dan tradisi saluang klasik atau saluang dangdut atau rabab dangdut. Itu jadi alah samu-samu bau sao dan lah samu-samu berpartisipasi gitu nan basamu. Bakece urang kodun sana kalau ada salah jujangga ko dari kami ko. Ayo kami meminta maaf kepada dun sana nan basamu. Nampaknya Pak Zul masuk Pak Zul Palu Abu Arwah bakirim salam untuk Denai adik Denai Yilmalai. Banyak penggemar adik ambo ko kironya ko. Salam kepada Adinda Yilmalai, kami dari grup Saluang Rabab Pitunang. Mangko kami buat grup Saluang Rabab Pitunang. Yang pertama memang grup kami ko alah lamu. Karena kami jalan Sairiang Tarui Rabab sama Saluang. Bisa bahasa Saluang, bisa juga Barabab. Kok panik kami ganti berganti. Maka cocok lah Saluang Rabab Pitunang nama grup kami. Jadi di sana nanti rantau orang. Terima kasih kepada Pak Zul, Adinda Yilmalai, pada sana Abu Arwah, Agus Marwendi, Bobby Hermanto, dan Mel Sarif channel Asi Agiah Tarui katanya. Terima kasih di sana nambah sama. Kok ada cakah jokai atau luak jo lambangnya di sana. Tasingguang dek kananya. Tadi. Kalau ada yang salah mungkin itu adalah kekilafan dari kedua ambo. Kalau ada nan batu mungkin hanya itu adalah kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Tasingguang dek kananya pada sana atau tadi gue dekat turun. Bari maaf di kami di sana. Satantang buah tangan kami ko pada sana. Nyampang kok kurang lama mani. Raci bawangnya nanta alui ke sana. Rono puci dek kurang kuni. Kok tak hamba talam biak mata ke sana. Maafkan kami tentang itu. Malum saja lah di sana. Dek lado dipaci dek rang dari. Garam dipaci rang pasis ye ke sana. Karam ye nan jauh di Pariaman. Bawang maha kini ke sana. Ari pamani. Kami naninda ado dayu. Mako sa tantang salah sili sumbang jogawa. Ko talenggo ada sopan santun. Tua pangukoknya takirai martabat tuang pukoknya talente. Lapihkan kami dalam gawa mak sangkut sumangkui dalam batin. Salah nanindak basangaju. Kepada sana kami memohon maaf. Kepada Allah kami meminta tobat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, saya sajam sih.